Fish on, kaibigan. Tanaki! Fish on! Oy! Fish on! Go up! Fish on! Katanagi! Fish on! Teka mo! Fish on mga kapigan! Oh! Laking ano? Ganso, ganso. Ganso tayo. Malaki, malaki. Dali. Wow! Skipjack. Ayun. Laki. Ayos, thank you pre. Wow, galing. Ganda ng araw natin, patama. Skipjack. Nasa 3 kilos siguro to, no? Nasa 3 kilos siguro to, no? Mga 1 kilo. Pati nga ba? Mga yung Ayun. Ayos.